Hello everyone, nrao joto nai ye tongnai rao aini channel wo, nrao joto no sipai nai. Ang taoh wo video tei, video ma khemo le ar se. Chini Bru broi bsa rao Tripura Khedasora Hamsapara ni broi bsa rao nouh ni baihkhouh ye phaimo, company thanngnai hing ye baihkhouh ye phaimo rao ni kaukma no ang tui ye ma sanai ha. Hing khe bo video wo brao ni bkhang pho no phnuh ya, mma-mpha ni pho no phnuh ya, bo se kau samo rao le no nuh nai, bo se pai ya ksung ha nrao nailai tongnaima ni baoh panda wo ma kabo phi ou. Hing khe taoh wo ang samchumo kaukma le ar se. Tini yo brao no field de tui ha, are ya khe brao ni je baihkhouh phai abo le samai ya, bo se abo ni bising yo sani hing ye ang bo video ma khe mi se. Khe brao baihkhouhmo khe o bwthani birsibar, hing khe miya pho no birsibar hing khe hapta ksuang kha ha. Tini khe Sukurbar. O chung to Kaubru bai khe ang le asuh maithai ya ni baoh pa ya no khoma khe di. Ang to ro Assam wo tongmo baoh ye kau uaingsa bai no Kaubru mix khe nai ha. Ongba ye no ang khoma saing ou, ang Kaubru mai ya ongthai pho no tongnai. Ong khe ang samchumo kau le ar se, brao hapta ksung ha kau ha, mma-mpha rao pho naituh ye mai ya khe ye, abo dei khe ong tongmo wo ro wo ang no khupor ri ye. Ang aini mmung khe Bahulal Reang se, Young Bru Association Sub Headquarter Committee ni secretary keha Assam ni, hing ye no joto no sningmungma pho ma sam se. Ong khe miya wo khe, miya birsibar no hing nai ha. Brao khaihphaimo khe tre birsibar wo se miya yama. Miya wo khe ang brao no romsao ha rao ni. Romsao ye brao no ang mai tui chári no chini GP president khe chini Gutguti border region ni ekta vice president se bung pho keha GP president ong ye, ang romsao ha. Hing khe yakgu khe brao joto chini YBA rao phai ye no nangkhruh soingphai ha ang no pho no. Nangkhruh soingphai ye tini yo brao no khe chini GP president thing yo toing ye tini yo khe mma-mpha ni yak wo no chung kama khe pherao ye rija ha. Brao no bu touh nanan se chung khe ya. Brao to ekta minor girls se, boyos kayama keha chung se boyos kau khrouhtham kau na koi. Brao khe Khedasora Hamsapara ni knoi, keha khe bo Kaskopara ni hing sa ou. Abo dei khe ong ba ye chung romlai ha, romlai ye tini yo brao ni guardian phai ye no receive khe phai ha. Receive khe phaimo ni kaukma no ang tuibi ye bo no joto bai silai naima ni baoh panda wo ma khe mi se. Ang tre mungha kaukma chámsumo khe ar se, chini mma-mpha ong ye, Bru mma-mpha ong ye tongnai rao no ang chámsumo. Ar se, mma-mpha jodi se kaham tong khe bsa pho kaham tong ou hing sa ou. Jodi se mphang kaham khe bthai thaimai pho kaham hing sa phi ou. Ongba ye ang keha no particular mane koi keha no yaksoi su ye, keha nouhkhong no sa ye, abo dei khe sani hing ye phaijam phong ya. Kaukma le ar se, mphang ham khe bthai pho kaham hing ye joto sipai ou. Ongmo dei yo tini yo chung chini mma, chini bsa rao no chung kaham khe phrunglai mai khe ham nai. Brao no chánai de, nuhnai de, tongnai de, manner, discipline, English bai khe hing ya phi ou. Tongmung chámung, manners, discipline khe tongnaima brephuh somoi, mai chánai brephuh somoi, tui kuhnai abo jama discipline, abo no khe discipline hing ya phi ou. O ang pho maithaih nai mdui khe ye English sajam phung ya, ang pho Kaubru asuh maithaih ya arpho. Sinaima ni karon no je mchinai le mchinai. Ongba ye ang ma sajam se. Ongba ang samchumo le ar se, tini yo bsa mtoi no phrungmai ya hing phi pho, Isor bai sninglai ye tini yo brao no kaukma kaham, khupo kaham ri, phrung ye, tini yo jibon ba brekhe ye chini life, jibon, thang tong sung ya brekhe tongnaima abo dei rao pho chung phrunglaimai khe hamnai hing ye chini Bru mma-mpha rao no joto no makchaihphi ou. Keha dei le pai ya pa, brouh pho. Keha kaham khe keha hamya ong ou. Electric bulb pho arno plus tong khe minus tong ou. Abo kenoi ong ya khe bulb pho se chung ya. Same to same, abo dei se kaham hing ye pa le kaham pai ya, hamya hing pho pa le hamya pai ya. Phrung ya hing pho pa le phrung ya hing ya. Phrungmo pho tong ou, phrung ya pho tong ou. Abo dei khe ong ya. Chini Bru wo khe mma-mpha ong khe bsa mtui mai tang khe tre mungha kau ang samchu ou. Abo no no phlaunaiha. Bsa bakhouh ye hoihpai khe tori lauri sasu mane koi simaimo ni jora ong khe, nrao no ba rang ri tong ha le. Chánai nuhnaima bo kmam ya. Tini yo thuhnaima, makmia bodei rao bo kma ya khe khe tong khe ba nrao ba bekhe siyang mi se ya ou. Aini chingmai, abo ong ba ye, abo ya. Bsa mtui no phrungmo ging bai de phrungnaiha, kchang bai de phrungnaiha. Abo tong ou. Ong ba ye mma-mpha rao no makchaih ou. Kaham hamya pho, sak ni bsa le sak ni mthoi ba, hing khe maya ong khe bura ya tang di, hingra ya tang di. Abo hingmai ya, samai ya ong khe sak ni bsa pho no chaya ong ou. Ong ba ye chrai phangsning yo, taoh wo birat khe company, company hing ye, je thing yo pho baihkhouh ye tong ou. Company thanng ye de chini mchoi mchu sang chingba chungba chása de phai. Nrao joto si ou. Company le kma jama hing khe, ekta being ni ekta sleing sei. Being san se khnathaoma. Baire thanng khe bsa maja hingnai tholoi tholoi khe ya. Kla pho hamnai, broi pho hamnai hing se choungpai ou. Chá kaham chánai, tongmo kaham tongnai hing se choungpai. Are ya, company thanngmo bsa kosto. Ang nije pho thanngmo ong ba ye ang si ou. Ong ba ye company thanngmo le sak ni bakhan ya. Ong ba ye bo company hingmo ma especially chini Tripura, Assam, Mizoram tongnai rao no ang samchu ou. Chini mchoi mchu saoh wo chung company thanng ye chung chása phai ya khou. Ong ba ye je lekha mai ya pora suna kroi ongnaima rao le kokroi thanng pho, ong khe brao sinai, brekhe tang chánai, brekhe song nuhnai, brao ba panda le kaham sei. Kaham mane koi brao no pho thanng di hingmo ni kau ya. Jodi se chámo bai krungmo tong khe thanng ye income khe ye mma-mpha rao no sasu le support mai ya. Sorry, support mai nai. Ong khe je pore ye tongnai rao, laklo deoh, laklo deoh hing se ma hing nai ha. Kchama jara wo nrao snung mai ya, pore mai ya, mma-mpha kari mai ya de ong ha, rao ya bu ya de ong ha, abo dei khe ong ye thanng pho, nrao ong kha ta bai di. Lekha pore ye se brouh nusi le brouh chá ou. Lekha pore ye chakri kto lanai, ong khe being ni tola wo tong yag nai, being no sak ni slái tola wo chung control khe mai nai, abo jama jinis no chung choungmai khe hamnai hing ye, chini Bru chrai bsa rao, broi bsa rao no ma siri ou. Jodi se nung houhgra khe, mma-mpha jesuh si ya pho nung se aboro wo tuithai tuidul naima ekta nung leader keha ong mai nai se. Ong ba ye ang samchumo le ar se lekha no se chung saohthaihlai na, company thanng ye sasu 20,000, 30,000 tuimaimo bai le chung le bakhan ong ye lap kroi. Jibon ksuha ni tongnai sei. Ong ba ye, chung lekha no se saohthaihlai na, lekha no pore ye Bru jati no brekhe tuisa nai, chini life ni baoh panda wo brekhe preparation khe nai, je broi chrai lai ya khoma khebu nouhkhong bekhe rao nai, abo jama no se chung chounglai mai khe hamnai hing ye ang khaphang wo choung ye ma sam sei. Ong ba ye company thanngmo le, birat bakhan lanai phung ya. Chung salai ou, spa de, kma de, nanan se abo dama auri. Je thanngma le le thanng tho, je nanan se apho ong tong tho, abo le chini alada kau se. Bo se lekha no se chung saohthaihlai na, lai ra na hing ye, joto no ang request ma khe mi sei, ma kabang mi sei. Ba ye taoh wo ang samchu ou, abo je baihkhouh ye phainai rao no chung rom ha, brao no mma-mpha ni yak wo yaphaih ye rimo ni video rao chung nailai na, pai ya ksung ha tonglai ra di, uaingsouhma bai. Khakchang ha. Taoh khe, bo mkhu tham rao chini mkhu yo se aini lem bai knoi ma song, aini banao song se. Bo ye brao ni document boro wo he, bo kaha khe original, bo kangnoi khe bo duplicate do, bo kenoi khe duplicate se do. Bo no khe ang seize khe toimo mya nching yo, chung YBA rao seize khemo, bo, bini guardian no no skang bo ma ya phainai ha. Hing khe bo lekha khe, boro wo khe chung, bo khe ekta child handover letter se. Boro wo chung daito la ye brao ni sahka wo chung yaphaih rimo ma, lekha se bo khe, boro wo aini signature pho tongnai, hing khe witness pho tongnai, hing khe brao ni mmung, hing khe boyos, hing khe buktui para ni lo tong ou do. Ongba ye bo ang tini yo yaphaih yo hing photo buru di. Bo pho no photo buru di do. Taoh khe chung, Assam sub headquarter ni YBA rao, boro wo nrao nuhnai, chini mkhu yo thouh tham brao khe Tripura thaoh ni se brao tongmo khe Hamsapara yag khe Dasora, Damsora jila ni, Longkai Damsora ni se. Hing khe taoh wo khe bini mpha phai tong ha, bo Matang Rupa ni mpha se phai tong ha, brao no la ni hing ye. Bo ye taoh wo chung video ma khemo se, ar se joto bai si ye, tongnaima ni ba panda wo chung chini daito wo chung lamo. Taoh wo brao ni guardian souhphai phi tong ha himba hing khe, guardian ni yaphang wo no chung yaphaih ye ri ha, hing khe joto suh daito pho no bung yachaih ye no chung bung ma tuinang nai hing ye chung salaimo ba. Ba ye, bo nini chrai bsa rao no nung kaham khe de nuhphai. Hing khe brao ni sahka wo nanan siya khe, tini thoi ksom dumo, tini brao no haya chaya khe bo rao le nanan siya khe de nuhphai ata. Chini bsa no kaham khe naikhol ye, mpha sa tei mpha ma sa tei ma khe nrao tini chai mon rao wo bari khakchangmo kautma sa phi ou, aro ni ang choungmo le se kaham, nrao khe uaingsouh ye chai mon rao wo khakchang. Ong khe khakchang ye ma tong ou, bung pho no sai sai khe joto bai si tei mani ba panda wo keha. Taoh wo chini mma rao ni mthaoh pho tong ou, ro tui keha tongphi ou. Bung pho no boro wo chaiha rao ni bisoy yo chung pho sung ye, siyanaima ni karon no chung pho. Ta bo mungha chouh ya buskang wo pho joto no kchaih mchu ou. Brao baihkhouhmo ni kaukma pho ang sa samchu ou, mang mi khe, brao khe chrai khasiya rao no tini yo, brouh houhgra rao bai phil yag ye tini yo company thanngnai kmanai abo dei khe brao no phil ye mane tongthou chá tong abo jama rao sa ye phil ye tui ha tini yo. Phil ye tuimo ni bsing yo chung Assam ni YBA rao romsao ye tini ya, brao no kaham khe chung pherao ye nao ri ha. Ong khe boro ni khupo wo ang tre mungha kau samchumo khe ar se, joto suh broi bsa rao, kla bsa rao no ang samchu wo, bodei khe nrao mma mpha no saya mani khe, baihkhouh ye ta thannglai di hing ye ang ma kchaihphi ou. Mang mi jodi se bodei khe baihkhouh ye sa thanngmo ong sing nang sing khe, je thing tong pho chini YBA mthaoh wo jodi se mai ya hing khe, hamnai ya hing pho no ma choungphi ou. Ong khe nrao ni sahka wo chung bodei khe juda la le khe mai ya ong nai. Bo pho ekta awareness hing ye joto bai sinaima ni panda wo, ang bo kaukma thai thai ni pho nrao joto ni buskang wo ma sam sei. Ongba ye lekha no se chung saohthaih nai, chung to Bru bsa, tini yo nouhkhong chaya bai chuya bai khe ye tini yo siya rung ya ong tongmo no chung khe lekha no saohthaih nai nang nai. Chung betha khe ye ongba ye lekha no se saohthaih na, company thanngnai rao, ma ongnai rao abo le beini ekta sleing sei. Jodi se nung lekha mai ye nini yapha wo phaing ka ye, tini rang ka ye, ong tong khe being no se nini tola wo samung tangnaima dei, abo dei khe ye chung chounglai mai khe se hamkuh nai hing ye pho no joto no ma kchaihphi ou. Ongba ye boro no aini kaukma le mthangnaiha, ong khe chini regional president, Bru Hills ni bung no bo kauthai thai ni boro wo samai khe hamnai hing ye bung no bo somoi ma riphi ou. Khakchang chini sub headquarter ni je GS bung, somoi sisa rimo dei yo, akhe chini bo Assam hathái phungthou, Tripura phungthou, Mizoram phungthou chung, bodei khe chraiha rao khenaima rao no, kla phungthou ba broi phungthou, phil phil ye tre zaga wo ta tinang ni ongthou numa kau rao chini YBA ni deing yo kau kchaih chung kau song ha. Aro ni bodei khe, phil ye jodi yo tinang naima brouh ba siya sing khe bini sahka wo chini YBA rao action kaham khe lanai hing ye chung joto no kau kchaih ou. Asuh no khakchang ha. Hing khe khakchang wo chini, region ni president no. Hing khe taoh wo khe nrao nuhnai boro khe chini GP president Doctor Bakchora ni president se. Bo ongkhu tham nor no, bo miya phuh wo chung takhu noi no phai ye bung pho ekta witness mo bai hing ye, ang phaiyong no khe le, room rao pho nasuhu ong ya khe ang se tuinang thanai hingmo dei, tuinang ye nrao no kaham khe de tui ya ma, mai moi ma chiya khe de khe ya sanai ra. Khorang to khe sa di. Hing khe aro muha problem ba kroi na le kroi ne? Hing khe tao nrao mpha bai khe malai ha, hing khe nrao kaham khe nouh thanngnai, hing khe tre bodei ma khe tang tanglai do. No taoh wo kau thaih kham se. Nang bodei khe mai ya ha hing khe chung pho, bo taoh wo dei khe chung khe mai ya nai. Ongba ye no pho bo kaukma srai srai khe ye video dei khe ye ma sajam se. Ongba ye no chung hangya sa ye tini yo viral khe naima chung khe ya. Taoh wo khe kaham souhphaimo ni karon no chung video the, bo sasu pho malai lai mi se hing ye no joto no pho sirimchu ou. Ongba ye tre, tre, tre brouh phung thung Assam hingnaima zaga wo jodi se bodei khe ong ha hing khe tikna ong nai hing ye chung makchaih ou. Ongba ye chung le bo ni baoh panda wo muha compromise pho kroi. Action se chini le direct action nai. Bo kaukma no pho joto no bo video through dei khe pho ma siri phi ou. Ongba ye joto no khakchang ou. Asuh no pai ri.